à vous que j'ai aimé. À vous que j'ai aimé, très fort, toujours tout bas, vous qui fûtes mon secret, que je ne nommais pas. Craignant votre rejet, je n'ai pu vous avouer à quel point vous polluiez, nuit et jour, mes pensées. Vous foutiez le bordel jusque dans mon sommeil. J'avais l'estomac noué à tous les déjeuners, à la pause de midi. Je vous voyais passer avec vos bandes d'amis, sans même me calculer. Je n'avais qu'à fermer les yeux pour vos épier, et je vous repérais bien avant vos entrées dans la même pièce que moi, majestueux comme des rois. Vous suspendiez le temps, moi, souffrant au-dedans, de ne pouvoir vous dire « Aimez-moi, je vous prie, je préférais mourir et me taisais à vie. » Vous étiez des garçons toujours bien silencieux, vos cœurs me semblaient bons et vos têtes dans les cieux surplombaient mes soupirs que vous n'entendiez pas. J'imaginais le pire, que vous ne m'aimiez pas. Je traînais dans vos pattes, feignant une amitié, me retressais une natte les fois où l'on flirtait. Mais rien ne se passait sauf quand je vous trouvais, embrassant sur la bouche une personne moins farouche. Camouflant une douleur dont vous n'étiez coupable, j'en chiais pendant des heures, des semaines interminables. Le temps faisait son taf, je pouvais de nouveau manger, dormir, potache, sans vous dans le cerveau. Quelquefois je croisais, sans trop y réfléchir, les yeux d'une demoiselle qui me faisait frémir. À vous qui m'avez vu quand je ne voulais voir, qui je pense avait su quand je n'osais savoir. Faut-il vous dire merci de ne m'avoir rien dit, de ne m'avoir jeté à l'eau contre mon gré? D'un continent à l'autre, j'ignorais par instinct mes émois et les vôtres, nos désirs clandestins. Ne m'autorisant ni fantasme ni chimère, je pouvais faire mes nuits, placide était ma chair. Un jour j'ai désembué les lunettes du déni, complètement paniqué, j'ai cru devoir choisir. Ben qu'à cela ne tienne, s'il fallait être lesbienne, je devais m'interdire de me laisser transir par autre chose qu'une femme. Je me suis rasé le crâne, j'ai jeté sans embâge mes fringues d'un autre âge, des robes sur mesure dessinées par moi-même, troquées pour une armure et une nouvelle dégaine. Ma capuche relevée, le regard effacé, les jambes écartées, la mine renfrognée, je me sentais bien vieille au soir à la chandelle, sans aucune expérience pour vous faire des avances. Mais que n'aurais-je donné pour connaître l'ivresse d'un amour Walt Disney, d'une brûlante caresse? Je vous ai aimé vite, du jour au lendemain, et nos cœurs en faillite, des saoulettes au matin. À vous que j'ai appelé un été mes copines, qui m'avaient bouleversé, qui fut ma nicotine, mon obsession, ma fête, ma chute, ma parenthèse, la perte de ma tête, bienheureuse affairèse, à mon cœur alangui depuis de longues années, qui se demande aujourd'hui s'il a jamais aimé, aux passions que j'ai tues, aux ardeurs que je calme, à mes regrets émus, aux secrets de mes larmes. Même s'il n'y eut au pire qu'un fantasme jaloux, il n'y aura d'avenir sans souvenir de nous.